Good morning, viewers. Welcome back to another video. Apni khan sob ke mera channel te welcome kuri ena ase. Ajikali ami khan Dimapur te saishe koile toh bishi fire accident hoi ase. Last time moi ekta video banaishe, etu Naharbari la opor te, Naharbari, nearby Naharbari, etu fire accident hua tu manu iman tate property khan loss hoishe, family member iman suffer kurishe. To eneka similarly ekta case Lomti Colony te bi hoi kena ase. Aro moi tu time pa nai etu video banabole Lomti Colony la. To Lomti Colony area side phale bi etu fire accident tu occur hoishe. To moi observe kurina saishe, aro moi saishe, I have seen in Dimapur only, Dimapur te tinta jaga te, charta jaga te eneka hodai every year eneka kiba hoi thake, fire accident hoi thake. To public khan tu ki keneka hoi ase najane, aro public khan bishi suffer kuri ase, tahan bi confused state te ase, keneka fire accident khan bishi hoi thake. Aro kunba fire accident khan tu cause bi najane, janibo napare. Aro media khan bi bhal para najane ki causes tu ki ase, kile mane etu reveal bi nahoi, aro etu janibo napare, investigation tu hoi thake hoile bi fire la cause tu, aro etu fire keneka lagise, jui kena etu ulaise koina etu kobo napare, spread keneka hoise. To kitaba shock circuit pura bi hoi thake, kitaba electric shock circuit nohoile bi gas la etu, gas cylinder la etu la opor te bi hoi thake. To tene moi sob manu ke request kuribo mon jai ase, apni khan bhal para etu measure khan, ghor khan banai dibi, bhal para ghor banabi, aro ki ki kam kuribi, electric la kam kuribi, bhal para kam kuribi, aro alag rasta tu nai. Etu jui para, fire accident para bachibo karne tu ami khan nije self awareness thakibo lagibo, self prepare thakibo lagibo. Moikhan ki kam kuri ase etu bhal para kuribo lagibo. Kile mane manu khan ahi kena moikhan ke etu hikabole bi nohoi. Aro manu khan te government te bi time nai ki moikhan ke ahi kena eneka scheme khan, moikhan ke ahi kena awareness scheme khan provide kuribole. Aro government khan te iman bishi time nai moikhan ke ahi kena educate kuribo karne, fire education aro ki ki etu awareness dibo karne iman time nai. To moikhan self awareness thakibo lage. Etu request kuribo mon jai ase etu video la through para sob manu khan ke. Etu Naharbari aro etu Lomti Colony la case la opor te bishi viral ase, manu khan bishi collection bi kuri ase, poisa khan bi uthai ase. To moi bishi tahan ke bi thank you koi ase. Aro kunba YouTuber khan Kala BTS koina ase, tahan bi, etu brother bi tai iman help kuri ase manu khan ke, to tai ke bi thanks janai ase ki tai manu khan ke modot kuri ase koina. Aro alag manu khan bi modot kuri ase. To etu video la through para moi imane janai dibo mon ase. Apni khan etu video bhal lagise koile subscribe kuribi aro share kuribi koina request kuri ase.